مرحبا مثلا اسماء زفلاون مرحبا سيسون صارت اورس تي في مرحبا سيسون تدين تبوسا دونك مسا عبد العزيز جراد سلوين عن غلا فمنزو نتمرتنا يناد يعني وكذا قد يتصفنا كا ديال الحراك والسناقي وكذا قلنا نفسن برا يبغانا خربان ثمورتنا نهني نتبوشين باش تفون يعني وكذا قد السبات مقراتيمي النوبر تورا بوكذا هلكنا كورونا يرنا طاس دي ثمورتنا وين كنا خدمنا لاقن الجهه النودافو الجهه لي زوتوريتي خدمنا لاقن بصح اكدو ديغاني لي انكونسيون يقوم غادي يفهم الا قد يفهم كوم كوا هناك كاين نق والى قد نسدو على روفريد كيدينا نسى نيكسو تو كذا كينا انا كدي برا عاد كاتنا هاد الظهرون نات بوشين الغاشي باش تفنر برا نيك وكذا كيام كيدنا فغان الخراب تمورتنا الايادي الخارجيه دونك ديسكوراكي وغالس القوه والسناقي اشو المعنيين اشو الايادي الخارجيه كي شي ميثوره شي معدي قرارا نواثن وكي سقسينا طاسيين الجزائريين باش تفهمن يعني مادام بلان وكذا كيفانا دي خربت تموت ماذا بينا انظر نواثن باش ينادي حدا ريمانيس باش يتخلى دارا باش هذه زار انو ذا عذا تمورتنا غنوا ذا حبيب تمورتنا تيقات ما تمثالين ادنو على غرصه الساقين لوك ذكرى ينفقوا الحرمه هذه نكودي سي فرنسا ماس اوسات نور الدين ذا قداش ديال السرتيت ماس اوسات الزوف لك كما السلام عليكم مرحبا يسونا كويت. عليكم السلام ورحمه الله ماس توفيق بالقسن وكيدا مسند هذا مسا سي فرنسا ذا سي توفيق مرحبا سيك كما الزول لون سليم الزول كودي عبد السوالين سزرات مع لوريس سليمه في المليون الحرمه يعطيك الصحة تلميذك يا مس توفيق قبل كما دوك دون فاس لا مس جراد شو دينا في مسيرتك تاكي وكي كفانا دي خرب تاع مورت سي فارنت مورت عن والي لأننا لا يمكن أن نقبل أن هناك أشخاص أن يريدوا أن يصلوا البلاد إلى الفوضى بهذه الوسائل، لأن هناك أغراض وراء هذا. الناس الذين يشجعون الشباب للخروج بدون كمامة وبدون وقاية لهم خلفيات أخرى، لازم يكونوا عارفين هذا، وهذا الناس مش عايشين معنا في الجزائر، لأن ليس لديهم لا أهل ولا فصل لحماية المواطن. وكذا ولا ماس جراد غلا فهم زوج مورتنا ذوك ماس توفيقي والقسنا كيقال يفهم يعني كيقالكم كوالان يمدان سي فارنت مورت وسعنا لاصل لا فصل تمورتنا وسعنا الخير تمورتنا وسعنا لا فامي ديال الجزائر فغانا دخل تموت نونيكس بوشيني المزينه كي باش تفغانا فرا مي سورتو بلا لي ماسك يعني وكذا كاين قانينا قد تفمر فرا وتسوستا لي ماسك باش هذا نغني الجزائريين اش درنا هذا الديسكور ما كي ديال وقتك ثورة نسيوض العفو يكربوني حوزة وطنية الكورونا فيروس ود نسيولي تيكلت نغني الجزائري هي اللومان دونيت مرة عندما تلا يوكلنا تحضرني ما نسن الخطناجي يتطعن رابيدمون إلا وندو الصواب ينق إمذانا ثورة الديسكور كي نعرف امزوارو تمورتنا يساعطس كحريشن ان زمر اتنوالي ينك لان وذ سوالا وكنا دفغن يمذانا غار برا بلاتيك مامين جوسكا بروف دو كونترير والسلي غارا كيون دي تمسلاين ذي الحراك وذي دي برامج تمورتنا سوالا يمدلنا نتفهم بلا تكمل وكونترير ذي تزواره كابوين يقدشن يوكن عوض الجزائر البرلمان تعوض الجزائر البرلمان ديال تعمرت ديال ثما ديال الجراح qui يعنن la santé, يعنن le social, يعنن l'économie, يعنن sa culture pour qu'elle puisse أتتبع أبريد أتسوضن أتشوو ثمورة. ثورة ما يلاوك سوالن يزديرين أتفغن بلا تيكم أمين بلا ما تفن المحاضرة يوكلني وهلكنا لنا ثنيا
وهلكنا راه تيواشو الانسان ذايا ذاين يسولن ارثمن غير دايرين وياكيا تمثلت النظام مي on sait que le régime algérien qui n'a pas de légitimité, qui est confronté à la colère des Algériens. C'est-à-dire, il recourt assez souvent, comme d'habitude, à ces subterfuges pour attaquer sans preuve, sans fondement, des militants, des personnes يقلن خاص لن ذي فرا سعان كونترير تيواشو الانسان ذي ثمورت تمنين اتقرز ثمورتنا وتقرز يوكل اتضمن هي لا زايري ما الا داخل ما الا ذي فرا ادنو على المدنقي يدي هضر فلاس المسا جراد مسا وسات نور دينا شدينا ذي تمثال تاكي يعني لين كرايم دان نتي فرات مورت وسانا لا صل لا فاصل وسانا لا تيواشولين ديال الجزائر السواني الجزائريين دي تمورت باش تفغان بصح بلاتي كمامي شنو هو لان السنة الملاحظه ثلاث الحوايج فرد نهضر ثمن زوث امارات يهضر في الفئه ودي يعني ثمن زوث دينا لان كرايم دانا يعني العباده كا يفرقان وامارات ديني الفئه المعنى الفئه ام تشكي يناد الطائفه يعني العباد امتشكي مسيفهم البوغاراس الويكينيا لان يعني داكور في الخطه في يوث يعني ثوثليا يوث ووال يوث العمل باش الاكسيون تقدم وكينيا الكتب ونزمير انا نهضر يعني اللغه يكينيه يونيك لاند المسؤول كثمورت ويزمير يهضر في الجزائريين بس الهضره يكينيه كيني فئه امتشكي يعني يو تجمع يعني امتشكي مسيفهم فاش تكينه التهمه يكينيه ولا قال ادفع يعني قموش يونيك لاند المسؤول ثكي تمنزو تسناد ما ندي يهضر ويقاد الا نكفرا يوث يا إما ويقاذا كيني ضد الصح ورسعين اللاصال ورسعين الفصال ورسعين العلاقة كثمورت إلى هذه الشتكي يسن خاطر شوي كيني أتاك قارن ديما نسن قلومور تمورت قلومور للجزائر ألور وكنت نعنارا الشان تمورتنا ما إلا كان ذات غادوة كي قلان أنا علم مرة يبغى أدي قوث قوذا كي قلان ذاك الجزائر فرنسا يقلان دا الحراك كيما راه تهدرن تو دابور تهدرنا راه الجزائر هدرن في فرنسا قارني الجزائريين تعلم ما يقلان كثمورت تكون ويك زران تكون ويك حصان أم كيثلا الحالة كثمورت تكون ويك علمان ما إلا في المثل هاد يغال الحراك ونعاود يتغال فاش تاكينيا ما إلا يقلا باش ديني العباد ورسعنا راه العلاقة الجزائر وقاعدين لنا فرنسا يعني الجزائريين ناقل كندا ناقل الكنيس ناقل الامريكان ويكيني ام زيك ام ثورة ثمورت ثعناثا ثمورت حبنت ثمورت ايني يتشغبن يشغبيثن اين تسفرحن ثمورت يسفرحيثن وانشتكيني يوث ديكسن يوث ديكسن ويكيني ادقرن ايمانسن الجزائر خاطرش الوالدين انسان ذيث مثل انسان تيث مثل انسان دارو العموم انسان دارو الخوال انسان يقلان كثمورت اني كعنان ثمورت يعناثن مساء وسات انا ديسكور بالك ماشي دا جديد سورتي مدينه وتمثل تاكيكم كوال وسانا لا صلا فاصل يعني يهضر في روميون يهضر في صغار في فرانيين يهضر في الجزائريين ذوين تورا هذه وهم بنادم ما يزال يعني ارثوره مازال هضروا اللغه يكينيه هضروا تزيكنيه 1979 avec l'affaire Cap Sigli
ميد قران مثلا تسد الطيارات تقرد السلاح هضرن في يعني الايادي الخارجيه هضرن في الابواق الناعقه برا ومثلا علما مره مدن مره بالك ربما علما انه تنعني من نرى وذاك الدوله وذا كيتطفر لي ريزو سوسيو يعني قلان لي ريزو سوسيو هاتيك علما كل شيء ودي تساري ونتورا فلاسان هذه سكيد فلاسان يا اتامورث اتان قل وقتك حرصا بزاف قل وقت ما سنيني غير بردان ان بيفوركاسيون الى المسؤولين كينيا سواء عبد المجيد جراد عبد المجيد تبون السي جراد كيني وايضين هذا وين المسؤوليه نسان وذا علما باللي اكذوذ يبغى يوث الحاجه يبغى ابدل وبدل كيني ورزمينا راه اظهر ولن فلاس ورزمينا راه الزين يعني سوعرون ناغ الزيني ثربويث الى يفالي تو دروا vers la revendication du peuple. هذا روحان أيوانين الطلب وجذود. الكورونا الكورونا يعني تكينيا أجذود. أشغل يسعى الثقة ذيك السن. أشغل يسعى الثقة وذاك يحكمن. أخاطر شي يعلم بلي وذاك يحكمن جزيك سكيديفن جزيك اني علان وقدود ماشي دانيتك حارن تحيرن فلاس وحارنا راه فقدود حارن فقط في كرسي انسان حارن فقط في ناس الحكم انسان ما الا يطف نور الطفاله ما الا يحرص نور حرسنا اكدود وتوقعتنا ديس طربي مسا توفيق سلازيك بتنا وسد بالك طاس سورتو افيك لي ريزو سوسيو يمدان يعني المزنيكا غران تبع لي زيفينمونس سلون توالين يعني بالك الديسكور ماكي ايوار باش هادي يعدي غير المزيناكي زران كوم كوا ولاش منيك ساو نفتا باش فغان بلاتي كمامين ولاش الجزائر فاروس عنا لا تا واش ولدي تمورنا دونك لا كيستيون كي سبوز ماش جرات ثاني زرات مسير تاكي اش مي تدينا يا موميس لا صدر ساكي مش كدينا الديسكور ماكي ما استوفيق مازال هاك تسلا كتربي تراك تسلا انا تسلي تورا نثنيا حسبن توجور هكذا الجزائريه مازالت مشطوح et que leur communication est toujours dans un écosystème de méfiance et de peur de l'extérieur. C'est-à-dire c'est toujours cet étendard de la menace extérieure qui est brandé à chaque fois qu'il y a une menace de changement radical portée comme revendication de الشعب الجزائري. Il y a une ouverture l'international avec les réseaux sociaux, avec les déplacements, avec la communication téléphonique. Aujourd'hui, l'accès est seul. Il rachir الزرن أين لن ذي فرع أين السجير دونيت شمسي خامل avec les réseaux sociaux. En une fraction de seconde, أين يضرون des Français, أين يضرون des الإنجليز، أين يضرون des Américains، أين يضرون des Canada، أين يضرون de la Chine، de l'Inde، le Pakistan. Les Algériens, ils sont à l'affût de l'information parce que comparé منسن يوكلني الذوالين سندا bien sûr زران الساقية أمك ذي ثموران دونيث مرة gérer la crise du coronavirus et ses répercussions, ils ont tous fait en sorte d'impulser la confiance des peuples, même si des comportements d'incivilité, on nous l'a fait quand même des Français, la fête de la musique, l'inconscience du parti du peuple français, parce que ils se mêlent à les répercussions à l'élite مقريث في جدود النسل. Mais à aucun moment إدنا الحكام النسل باللي أجدود النار ويفهم راه أجدود النار il était responsable أجدود النار parce que
le respect qu'ils doivent à ce peuple qui les a élus est trop élevé, parce que c'est le plus important. C'est parce que c'est eux qui leur donnent la légitimité. Minkounir, un pouvoir illégitime, bien sûr, il cherchera toujours sur quoi il va mettre la responsabilité de son échec. Parce que c'est vrai que la crise sanitaire elle est mondiale, mais ses répercussions et sa gestion et les structures INSA nous fait de la hal, ils étaient pas capables de faire face à une crise pareille. Maintenant, c'est ça les vraies questions qu'on doit se poser. Comment on est arrivé à là et comment ce gouvernement, les mesures prises par ce gouvernement pour gérer une telle catastrophe. La maladie la maladie parce que des subconscients, les pratiques qui un arbitrage rationnel et naturel voilà parce que la maladie du corona les conditions de prise en charge, c'est très lourd pour une personne de se protéger. Rajouter à cela, c'est vrai qu'il y a éventuellement des comportements irresponsables. Je ne dirais pas le contraire, mais c'est normal. Par rapport à ce qu'il est actuellement. 3 mois de confinement, partant sur une situation catastrophique, un constat réel qui a diminué du pouvoir d'achat des Algériens. C'est-à-dire, partout, parce que le stock ou l'épargne, même s'il est vraiment résiduel, ils ne peuvent même pas subvenir à leurs besoins quotidiens. Et du coup, c'est une nécessité de sortir. C'est devenu une nécessité. très bien. De toute façon, نور الدين توفيق قيمو كذين انا كذا كنت تاسف قايت ناس المادي السداويت ما سمح بوش ما حفاسيس كاك ما زوف الله ما سمح بوش الزوج لك سليم الزول بمقران يمتنا توفيق كذب كان غاك حرمه كي تولين تظهر الزول ما سبويش تم زود كان فاس تم مغنيك فين دينا جراد عين عنان يمكن دينا نسا يمدن نقي سيفرات مورت السوالن يمدن باش دخلت مورت هذا فانا كابلاتك مامين سلاذ مثلا توفيق سازين مثلا وسات يعني اتولينو فهمنا له انه شو قعنا يمدن نقنوت يمدن نقي دي فرات مورت وسعنا لا صل لا تواشلت لا ريان دي تمورتنا والسوالن يمدن داخل تمورت باش تفغان بلاتك مامين أنا هو كذا جي ما سبوش. Bon, ça me joue de dire encore une deuxième fois je le comprends. Bon, qui n'est personnellement aux regards وإذا كي لوعان باش يتفرن الجزائري من بلادك مامي mais باش ويتقامر ترك les accusations dans le cadre politique, dans une analyse politique. فالموسم الجزائر يلزم فلاس تبين غتصيون من وإذا كاينين يديت لاعب الجزائريين باش تفهم بلا تكمل الى un système bien sûr ils doivent être attaqués en justice dans le cadre de l'application de la loi mais il a les lectures politiques anciennes parce que Einstein maintenant Salim ou Zairi Manad Nassis même Bouteflika يسخرميت في الزعاء الايادي الاجنبيه كنقرا توجور كي وقتنيو باللي الا ثموت بيون منه اللي عداون تموت من الجزائر والا عندك كان شي سماوان الا كنظر منه ثان واحد اللي خدمان اسكو لا اسكو لا شي ثان باش الجزائريين نظرا منه باسكو si on reste maintenant dans l'analyse politique c'est clair depuis 1962 beaucoup d'Algériennes et beaucoup d'Algériens ont été
accusés à tort c'est-à-dire الأيادي الأجنبية والأيادي الخارجية كذيش نسن هذا بون الجزائريين يستخدم ترى ce que je peux te dire il faut sortir de cette logique c'est-à-dire politique entre guillemets vers une logique beaucoup plus judiciaire. إلا كنظر الساد من هوتان إلا خدموت الجزائر تقدم لي بروسيدور اللي سنيتيتها باش الجزائريين هذا علما منهم مي بيرسونيلمون جامي زرير pour le moment وإذا كي ديروا عن الجزائريين نتصان بلا ديك مامي au contraire je pense que les joueurs algériens ils sont très conscients, ils sont matures. Et c'est pas du populisme maintenant, c'est de la démagogie. Le peuple algérien, il est d'une maturité extraordinaire. La preuve, vers le 14 mars, il devait être la pandémie du coronavirus qui est morte dans le Zaïre, les Algériens décident jusqu'à 98% d'arrêter les marches. On était parmi les premiers qui ont appelé à arrêter les marches. Il y a une pandémie, il y a un danger. Les Algériens, le 16 février, le 22 février, ils sont sortis pour la vie, ils ne sont pas sortis pour la mort. Au contraire, ils sont sortis pour la vie, pour la liberté, pour la démocratie, pour le changement, pour les droits de l'homme, pour la justice sociale. Le 14 mars, quand les Algériens ont décidé d'arrêter la marche, d'arrêter les marches et de geler les marches, ça prouve une grande maturité. Encore, malgré les incarcérations, malgré les dépassements, malgré le halal de Moudamidla, mais le coronavirus est un danger réel, surtout ces derniers temps. Salim, il a fait une petite chose. Pourquoi? Parce que نزرى باللي شحال الجزائريين الواحد شو ويشري لي حراكيس ونتفاهم على هذه السن بغانا الفغول mais كاين الناس دون تشفاغانا il faut geler les marches, il faut geler les rassemblements parce que le coronavirus il est en train de faire des ravages en Algérie. Il est en train de faire des ravages. justement ما سمحش بويس يعني تورن كيني فاد فهمها ماش جرد مدي هضره وكم كده مش خصها انفقونا الحال يعني يمدنا ولاقي يعني سي كوا البوتين سي كي اكي s'adresse-t-il يمي يهضر يمدينا ولاقي اسك يهضر جوست بور بارلي نا سويسو كما الى استراتيجي الى دي كونسيناسيون ديني يميتي دينا ديال الوقت هاكي يموم يعني il y a que le monsieur Jarad qui peut répondre à cette question mais de choses marocaines d'une manière générale c'est que Einstein ماشي حاجه تجديد كموت من الجزائر depuis pratiquement longtemps خدمن ce genre de stratégie en matière de communication institutionnelle pour soit responsabiliser le peuple algérien, le culpabiliser. Mais en tout cas, personnellement, vous n'aurez même pas cette déclaration à mi-syndicat. Pour ce que je peux te dire d'une manière générale, maintenant, Salim, c'est que le coronavirus il est en train de faire des ravages du monde. D'ailleurs, le peuple algérien a trouvé encore, il a démontré à plusieurs reprises qu'il est d'une maturité extraordinaire. D'ailleurs, pendant 3 mois de confinement, il y avait application pratiquement des principes du confinement et etc. Mais il y avait un relâchement. Il y avait un relâchement ces derniers temps. Ce relâchement, il faut vraiment l'analyser. C'est un relâchement qu'on a constaté. Il a le relâchement qui montre d'ailleurs par rapport justement aux mesures de confinement. Il a fait une analyse politique, il a fait une analyse sociologique, il a fait une analyse institutionnelle. Il y a un relâchement total. C'est une réalité. Nous allons dans plusieurs raisons, car c'est pas par rapport au rassemblement en masse, non, même le soir, mais c'est pas une façon c'est pas une manière de culpabiliser les Algériens. Au contraire, la majorité des Algériens c'est des journaliers, il a bien sûr etc. Et il n'y a pas les moyens chlorophylle d'ailleurs par exemple les facteurs il a pas les mêmes
c'est pas le même mode de vie l'Europe et le d'ailleurs. Là, en Europe, les gens peuvent limiter facilement leur sortie. On a le délicaté. C'est ce que je peux te dire. Le relâchement, il faut l'analyser. Il faut l'analyser à la fois par rapport à l'État, aux institutions de l'État, il faut l'analyser aussi par rapport à les Algériens. Et je vais te donner un exemple, Azali. Quand on faisait la sensibilisation, vers le Ramadan, fin mois de Ramadan, début de mois de Ramadan, quand je discutais moi personnellement avec les gens, en leur disant etc. ما إلا ديك الشينيا راه يخلص لا فاكتور ما إلا ديك الشينيا راه يداوي الماكله ما الشيء يخلص اللوايي سي بور تو دير كو لي بوزوان ils étaient tellement multiples au point où les Algériens ne pouvaient plus absolument tout à fait بالك الاناليز كيما سامح حسبوش ماش او ستنوردنا دوغالا غورك سلازيك مثلا ما حسبوش كومون تاع تولي شو السبات لو ريلاسمون كي بصح الجان ايضا هذا فون سا ان اكسبليكاسيون يفهمنا هذا شو السبات لو ريلاسمون كاس السينما جرد. ورغم كل وسائل التوعية والتحسيس هناك فئة لا أقول كل مواطنين الحمد لله كان مواطنين لهم مسؤولية ولهم وعي كافي ولهم حتى الروح الوطنية والروح الإنسانية لحماية أنفسهم وحماية الآخرين. فهناك فئة مع الأسف غير واعية لها مسؤولية في بقاء هذا الوباء وفي تطور الأسابيع الأخيرة هذا الجائحة وتأسف كثير لأن فيها أموات ضحايا ما ساوستي نور الدين سايت ولي ما رغم وسائل التوعية خدمنين لاقون بصح malheureusement l'Algérien il est inconscient. Là une majorité une partie des Algériens qui est inconscient. C'est ça la raison c'est que c'est pas le relâchement. ولا السبه نظن. اش هذه الاناليزا كاين ماش جراد. أين دينينيا سيك أين ثكيان إيفان أدير قرار المسؤولية فويا وزيني بلي نوثنيا أدافو وقال هي لانق الحكم ونخدمنا أشما كي ريبروشابل. Tout ce qu'ils ont fait est irréprochable. وكينيا وسيدي قرار يون من قار يسعى الروح المسؤولية. ذا الصح نوالات ماشي حاشا قلعيد أردكينيا مم رمضان لو ريلاشمون يلا الجزائر ناق البليدان كل تمديد يلا الشغل يسعى عطاس تسبيوين يسعى عطاس اسميني تدرد زقلين مثلا في القسم يدرد السبات العباد الى قد قضون العباد الى قوي لا بعض ادفغان باش ربحن القوت نسن باش تصرفن في ثروه نسن في الوشول نسن لا معنى ودي قرار باللي خير العباد عمذن باش ادي وطنا كيني ادي يرنو ادي يزيدنا ماشي ذي المسؤوليه تكيني ذي المسؤوليه تمورث يمي تهضر في التحسيس ذي التوعيه الشغل ودينا لا باللي لا بوليس لا جندارمري يسعى الدور باش تطبق القانون هاد تفن العباد اسنفكن ابروسيا اسنفكن الخطيه امر 3000 2000 3000 الخطيات يتواخذ من سلحه قص القانون سنين او غلواث حذر ثمانون اتثل الخطيه وين راه يديفغن بلا السبه وين راه يسكرن هذه عماد باش هذه تفطن كينيا ناثي سنطض إويا أثان أتيطف القانون أتان نخدم فلاس الخطية ونخدم لنا اشتكيني أشو أردي أهضر في فئة من الناس هذه قال المواطنين الحمد لله سعان الوعي سعان كذا مثل الفئة بالك ربما أوريستينا اللغة باسكو فئة سي اون كاتيجوري un petit une catégorie. Quand on parle en termes de catégorie, là on est rentré dans un, je dirais, un cercle vicieux. On est rentré, là une catégorie. ماشي واش تاكينيا. ثورة يبود الحال الدولة الطباء مثلا أقلق كل ياس.
لي ريزو سوسيو نسن اسم نسن انواع سبيطار كيلا نخدمن شاك جور يدي في كاربي اثنا نغار فلان الطبيب كسبيطار فلاني اثاني يموت فلان الطبيب كسبيطار فلاني اثاني يموت دا شو تينغا الويكينيا سا غولاشمون دانيكيت نا بالك لي مويان ورسعينا لا لي مويان اغلاقا باش ورسعينا لا انا ونسمير لا انا يعني ثم كيسقار المسؤوليه فقط فكر العباد وإجلال المواطنين ولا الدوله ولا ذا بويا كينيا الى قد يعلم باللي ولاد نتا يسعى المسؤوليه وين يقدران كتموت كل حاجه راه يضرون اتاني يسعى المسؤوليه ذا نتا الكونفينمون وثنزريه راه ولا قيوت تموت نكونيا قران تعيش فرنسا 3 شهور دوبي 13 مارس المي محسوب 13 جوان نهار 15 جوان الكونفينمون توتال ماشي غاسيني يقول وحده غير 5 نهار 7 غير 5 الصباح اش الكونفينمون يا كينيا كونفينمون سي كونفينمون باش تفرن العباد تفرن نسيون القانون تفرن نسيون النظام مي مالك تمضي الكونفينمون دون سيغتان اور ا اون سيغتان اور دون اوتر اور ولا شيء ماشي الكونفينمون وكينيا سقسي مره نظفر مره اخرى نغار لا بريس نعلم اين يقدر نكتبوا لك خدمه الكونفينمون خدمت النظام خدمت القانون خدمت لا ديسيبلين ماشي كان هكا بطريقه عشوائيه. ماس توفيق قشد نلقى ولاقي انا الماس جراد يعني انت تعرف هذا كي قال نكون سودافو نخدمين الى قان نخدم دي كومبان دو سونسيبيليزاسيون تسويلات اللانت بصح لا كونسيونس لي ريسبونسابيليتي كي دينا بوكدود مع اون بارتي بيان سور اون بارتي بوكدود وكي السبه ايمي الكورونا يغلس القوه ديك ثلاث مناضين ومازال ينقل جاريا يمكن دينا جوستيفيكاسيون يا كان ثورة باكيدينا محرز يوم الصلاة والسلام دام القرآن ثورة normalement il n'est pas de son ressort de parler des facteurs يصوضن أديوغال وطنيا كورونا فيروس هذه النبي اللي تمرتنا يلاق ديجا دوي يسنن اللي مسنون la santé, de la sociologie, de la des arts d'ifkin السيين نتفهمن الشغار يديوغال ندرد كرا ذيك السن يجي حرصن إزديريين يوكن هاد أدفغن معليش ما توفيق معليش ما تقما كان لي زيكزامبل انا دينا كاين زات لي بوست توا لاشين اللي كاين مداننا مساكن تزن باش داون سوا شهريا سن سوا لي موندان يعني دي فوا تحصل كوم كان نو با الشوا يعني اوبليجي حنا خمم لاشين تفضى 20% سن قيلوا مكان. Et c'est cela, c'est-à-dire le souci, même si c'est conjoncturel la crise, mais le mal il est structurel, c'est-à-dire que si il a donné l'exemple de Mahrez par rapport à Monsieur Awisset, par rapport à la vie ailleurs dans les pays développés, les moyens par exemple du e-commerce, de paiement en ligne, confinement total, et ils mènent à ils ont mis des systèmes de consultation en ligne. Comme ça, la prise en charge est totale dans des conditions de confinement total. Mais nous connaissons les moyens qui devaient être mis en place il y a longtemps, hein, mais ça ne date pas d'aujourd'hui par rapport à la généralisation de l'utilisation des moyens de paiement, et ça pose qui a un lien avec le système bancaire et financier algérien, et qui a l'absence de stratégie qui parce que c'est très important aujourd'hui. Nous allons la guerre. Avec moins de dégâts, au-delà de la maladie elle-même, qu'il y a des comportements qui sont la résultante de la situation économico-sociale netmurtna.
la crise politique actuelle de légitimité du pouvoir et qui va orienter la communication الساقية يوكنا دي وجه الإصداد كبوي الجزائري أحرور يكتن غاف سمورتيس يوكنا تبدل أمادي هنا ça rappelle c'est vrai que c'est ancien mais même durant, même avant la colonisation, pendant la révolution algérienne, on sait c'est-à-dire c'est pour toujours montrer des doigts les Ibad dans leur entreprise de régénération et de stabilisation du système. Je suis vraiment persuadé que sa communication, il a peur du retour du Hirak au niveau de la diaspora. La dernière fois, les suffisants du pouvoir en France, lors de la marche à Liblou organisée par l'intercollectif de la diaspora, les militants à chaque intervention scène les distanciation sociale le gel hydraulique mais parce que les Algériens ما إلا توصين ويدي يمسناون au moins 4 كمامين de la journée شحال تسوى كمامت تجرنا الجزائرية الساقية أتندي 70,000 وني la moyenne surtout la plupart الصوادنا وين فينا même pas قدمان ما إلا 4 كمامين دي la journée تروح تخدم باش نتفكر دي كمامين الناس الجالية يديروا على الكوليك il y a la sensibilisation اشتياك وسكينه والجزائري يوكلني هذا الصوضن هذه حرب في مانيس وهذه حرب تمور سي سا باسكو ما الا تكمل وطنيه يتنرني c'est une autre menace sur la stabilité de l'Algérie et c'est de leur responsabilité. La sécurité des Algériens, c'est leur responsabilité. ما استوفقنا يقيموا كودي ما ساعة ما حسبوش يعني عندنا رشيني عندنا نبقونا قال حرمة لو كان ثيول تقتنا 4 سنين نردفي نا 3 سنين نردفي نا قصد نفس الدفير اول يجي بالك تدعوا ذمك شدنا ما كتولا بالك زعما تدني ديال وقتني بورتون قبل مقران تونسي قرانا على الجزائر الجديده انا قرانا ساعدنا تفرانين وطن كريل الجزائريان تبوني هناك الحراك المباركه تني بود تمغري تجديط انا نحو الجزائر تجديط يعني عام كزمات تمثل تلقى الجزائر الجديده بصح عندنا ما كل نسلاس ديجا ذا الوقت بوتفليقه نسلاس الوقت قبل بوتفليقه. Oui, justement, le paradoxe en Qur'an, il c'est-à-dire hier les discours il disait que d'abord la réalité sociale, économique et politique, bien évidemment, il y a un paradoxe, il n'y a pas un changement réel sur le plan politique, sur le plan social, sur le plan économique. C'est-à-dire c'est n'importe quel Algérien. Il ne faut pas oublier que les Algériens ils sont politisés, ils sont conscients, ils sont intelligents, ils peuvent faire les parallèles, ils peuvent faire les comparaisons. Les indicateurs du changement. Le changement, pour le moment, les indicateurs du changement. C'est-à-dire, hier, le discours, la réalité, ça fait pratiquement 2 choses. C'est ça le paradoxe central. Peut-être il y a un changement. Malheureusement, parce que c'est-à-dire, poser la question, c'est une question routinière. Le 22 février au niveau national. Parce qu'ils ont souffert politiquement, ils ont souffert socialement, ils ont souffert économiquement. Certainement, le 5e mandat, c'était
la goutte qui a fait déborder le vase, mais la démocratie, le changement, nous devons apprendre à la liberté, la justice sociale, mais il a توالد دايرين صوره مرات تدون مرات لي جورنو مرات غير كتابين مرات توالين لي تلفزيون مثلا لا راديو باللي يا با شونجمون تبان لنا لي زانديكاتور bien sûr oui c'est là donc mais ce que je peux te dire je vais te le résumer en une seule phrase c'est le paradoxe vous voyez et le paradoxe deuxième élément je reviens à la question de relâchement et aussi Salim ils peuvent analyser ce phénomène. Et des sociologues, des psychologues, des praticiens de la santé, que je salue. Les praticiens de la santé, les infirmiers, les pompiers, les ambulances, ils ont 3 mois, 4 mois, ils sont en train de faire un travail énorme, surtout les moyens ou le secteur de la santé il a des spécialistes en sociologie, en psychologie, en sciences médicales, et ils doivent analyser ce phénomène et il a un relâchement. Je vais te donner certains éléments. Il a il y a le retour du suicide. C'est dû peut-être au confinement, c'est dû peut-être au problème d'ordre psychologique qui feront le confinement de 3 mois, mais personnellement, j'ai dit à mes camarades spécialistes en psychologie, mais ces derniers temps, les réseaux sociaux, il y a le retour du suicide. Il y a le retour, par exemple, les gens qui abandonnent leur famille parce qu'ils n'ont pas pu, les familles. Il y a des gens, les télévisions, il y a des tentatives de haraga. Donc, c'est des indicateurs et des binanes et des spines. الحالة والصفراحة راك تموت من الجزائر c'est-à-dire il y a des éléments pour ne pas trop aggraver les choses donc tout le monde les chiffres par exemple certains pays même les pays voisins bon 336 cas étalés nous pouvons comparer les chiffres dans certains pays, par exemple les pays du Golfe, les pays, c'est-à-dire, c'est pas vraiment très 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 grave comme on le pense, hein. C'est pour te dire effectivement, c'est vrai 336 c'est le pic qui nous touche en Italie, mais si tu le compares à 1565 cas enregistrés en Égypte, tu n'enregistres pas les cas, par exemple l'Arabie Saoudite, certains pays comme le Koweït, etc. Mais je pense que quand même à 85%, à 90%, le peuple il est conscient, il est aussi conscient des dangers, il souffre en silence et il respecte aussi le confinement. Mais il y aura 5%, à 10%, à 15%, pour des raisons il y a des besoins quotidiens, les gens ils souffrent, etc. Mais si on prend 363, enfin 36 cas et tout, si tu le compares à certains pays, c'est un indice que le peuple il est en train de se sacrifier. Oui, également un élément, si on va faire une analyse maintenant statistique, et les chiffres, et là quand on voit 15 jours depuis les commerces, il a 15 jours, il y a les wilayas qui sont touchés. Les wilayas qui sont touchés, le Covid-19, c'est des wilayas à caractère commercial. Je vais te citer un exemple. Sétif. C'est la capitale des échanges commerciaux. Et par exemple, les cas parce que c'est la capitale du commerce. Maintenant, l'Allemagne, etc. Bien évidemment, il a un dôme, à moi à dire, dans les cellules de glycée, il faut adopter des stratégies spécifiques par rapport aux caractéristiques de cette région. Je vais donner un autre exemple. Normalement, les spécialistes ils doivent adopter des stratégies spécifiques par rapport au caractère, par exemple, du سواق المال. L'exemple Betna,
تامور نتفلاح اون بليس تامور نخدم لا بيس ديتاشي لعيبه تديبلاسي لغادينا دونك اون بو ادوبتي اون استراتيجي spécifique par rapport à chaque région et à chaque... Absolument. Au caractère de chaque région. Moi, je donne par exemple Alger. Alger, de Blida, ces derniers temps, à ce qu'elle est, je vais terminer en 30 secondes. Alger, c'est la même chose. Donc, il a essayé le retour c'est-à-dire du Covid-19, et pas le retour, mais la propagation à vite de Covid-19, il est lié justement à cette ouverture qui n'a pas été étudié par rapport aux spécificités de chaque région. Très bien. Mais عوسات الدغال أغاقك معزيزا مادامات نهضر فين دينا جراد أوليس بالك إن دا تصل حواجي سوهمنا تصوتي فيهمنا رشد المعنى نستا تكذا مسير تجي يختار عني ندى ولا جان داينا تدي تندوف بالك تم ناضينا نديك خص كلش خص ومان خص الانفراستركتور خص يعني المينيموم يعني باش يوني عاشيون ديال الكرامه ام لا هذا النظام كله يبان ندى ولا جا السلام بعد دنا تمغنيني الآن باللوحات الإلكترونية ممكن الطالب يكون عنده كل الكتب في لوحة فيها 4 أو 5 غرامات يأخذها معه ويطلع على الكتب. الآن التلاميذ تاعنا كلهم يعرفوا يستعملوا هذا الهاتف النقال الكمبيوتر إلى غير ذلك. فمن الأهداف تاعنا إن شاء الله في الحكومة هو أننا نعمم بكل مدارس الوطن هذه اللوحة الإلكترونية ونقلص من عدد الكتب وثقل نتاع المحفظة. بس أستاذ مش كتصدق هذا في طابلت إلكترونيك يعني يمكن يمس لا والله وهما يعني عندي يختار ذي تندوف يعني يروح تندوف باش كاين قارن اللي لاقي مزيان قال لحس لي طابلات وحوايجنا تكتافين يعني شو تورا نهضر في الايدي الخارجيه نهضر في لا لوجيك كي يعني يمكن تخميم من باش دينا ولا ما كي يمدينا ولا كي فغا السينما ما ادم فكاوال فوني دنا كنيز قلين مقال وكينيا سو الجورنال بوساكينيا سو لو باريزيان بوساكينيا الميركودي 1er juillet مقال داشو ديكتبان deuxième vague comment la France surveille le virus deuxième vague يعني الموجة الثانية بوينة الوطن كينيا أمك فرنسا التاسع ودينا ميم با حكومة لا فرنسا يعني أمتشكي أكذود وذابور وذاك يحكمان أكيد الوحيد أكيد تعسان سورفي لو فيروس ماشي غادا فضيون هذيك السنة داس الواي ناغ كذافو هادي يروح هادي يخدم لاكوزاسيون الفئة من الشعب ناغ بعض الأطراف الخارجية وكيني غتصفط مالوغوزمون حاشا غروي ذاك النا الحكمة كينيا مازالت يهدر اللغة النير يتهدر فرنسا قلي زاني 50 الهضره اللي تهدر الحكومه الفرنسا قلي زاني 50 يعني مالوغوزمون مازال غونشتا كينيا في تسقسا كان سقسينك في لي طابلات الكترونيكيه كينيا الحمد لله نكيني سي مون ميتيي نكيني 25 سنه نكي ذا صغاراي صغرا قلي لونيفرسيتي صغرا قلي سوبيريور قلي ليسي نسنا شتا كينيا ماشي د لا طابلات الكترونيك ناخذ لورديناتور ناخذ البورتابل انا يجم اقشيش ناخذ اقشيش وين يعني وين كي يطاف يقول لك تسديو راه يقفزن القرايه نسن راه يقفزن القرايه نسن سي لي سيستيم بيداغوجيك سي لي زونسينيون يسعان ان سالير ديسون ان سالير دين كيسعان لي كونديسيون دو ترافاي دين وكيني هذه لي بروغرام étudier ماشي دام كيسقارن لي زوبجي وكيني سي ميم با ما سوسات بالك سي دي زوبجي يمكن لا فون استراتيجي جلوبال يعني باش ينادي هذا السقم الاحرشه كاين نتصرف كاع بصح انا كيك هضره يمكن تقان كي كل حال البوبوليزم كي يعني ديسكور باراي يعني يسوهام كومام يسوهام
خاطر العباده كينير الى قدنيني ثيدت وتدنيني سوا والي كزمند ووالي صفان مازال تخمما مازال تفكرا امزيكني غام لي زاني 60 لي زاني 70 ورفدلنا لا ils n'ont pas changé ces gens toujours le populisme toujours l'infantilisation l'infantilisation c'est-à-dire ils prennent le peuple pour des enfants امتشكير ذرش يمحضران وسعنا راه اطاس الفهم امقران باش تفهمن اين يقدران اما كني دينا كني تبون الدورسي عداني مي يروح تمن راست يناسنا والخدمه غنتخا انا يروح لك تمن راست المد الجزائر تاع السوايع غرير والحمد لله les plus grands spécialistes de l'économie du transport dans les années 80 c'est-à-dire diplôme la géographie économique الهضره نتا كيني وتدي قراره ديجا اسلواي ام قران دوزيامون تدي قراره سوان شتاكينيا اني والو الترايا كينيا على يلينكا غادي يروح حتى من راس المد الجزائر 2150 كيلومتر يعني اني ضرات كينيا شحال راه يسعوا لي ستاسيون 40 لي ستاسيون ما يسع 40 لي ستاسيون يبدل 5 مينوت ديوت لا ستاسيون اتن ديجا 3 سوايع عدات لي ستاسيونمون لا فيتاس الى غادي يلحون 350 كيلومتر باش ديسك وليسعى راه لي ستاسيون غادي يروح ديريكت حتى من راس تما الجزائر ام كان يلي رونطابل كاين لا رونطابيليتي لو ترونسبور كينيا هي باش تدنيني اساليما كما سواليك الزمان مازال هالدران يوقدود ام تيشكينا قدود كينيا ذراش ذي بسطاح سعان العقله بسطوح اسنسقي الزيفن او نخدم لي زورديناتور او نخدم لي تابلات او نخدم لو تخان وكيما رد الهضره ونسعي المعنى اكدود يبغى تبدل السياسه تمورت اداسا اركازا جديدا ذراو تمورت ارا يحكمان ارا يرفضان تمورت وكيني اذا وال ونحواج اسننسل على غدينين اولا نايضنين سنيك وكينيا سي كون كي فون dégager c'est quand qu'ils vont dégager pour laisser la place à la nouvelle génération. ما توفيق بالقسم ان كومونتير هنا في عندنا جرى استقباليت قرنا شو كيخصنا فواريا يناس خصام سي با بور ان الطرف l'importance des outils informatiques aujourd'hui pour l'élève dans tous les niveaux surtout سيئة التمثال مو اللي الصوضرة غتستخدم لي انستريمون سي قلاك سي لي سبيسياليست دو ديفلوبمون on a donné سرسن ثلاثة لي كريتير pour vraiment définir quelqu'un qui est capable de l'évolution mondiale. هذه السيوض ديال في الخدمه وهذه فهمت مثال يضرون autour de lui. Alors l'anglais comme langue de communication actuellement qui est des données مرة استخدامات des découvertes des recherches des innovations ساعد أين يعلم تدريم de la finance et les outils informatiques. Une fois le Nadayagi, c'est juste pour ne pas réduire l'importance de Netanyahu. Sur A87, c'est pas ça le plus important, c'est de donner les moyens à ceux qui mènent ce combat d'éducation nationale au niveau du programme, au niveau de la prise en charge globale qui leur permettront d'assumer leurs fonctions par rapport au programme, par rapport au khudma, les moyens de transport, les programmes scolaires, la surcharge du programme scolaire. Il dit le programme est surchargé, les élèves n'arrivent plus à suivre une telle densité des programmes.
le secteur de l'éducation avant l'utilisation des adjuvants, c'est-à-dire les instruments et pour amplifier la formation des ورشنا السيئة. معنا تمثلت يرنون غير تمثال النظام تمثلت الجزائر أمثلة في السام 7 قرال سافدير ثم غير خزرة كي تقص ذم ديال السيكتور دو ليدوكاسيون ناسيونال ذم ديال فكرس لينا les paiements au niveau des retraites et les autres paiements, j'en ai parlé par rapport aux paiements en ligne. Il dit parce que la situation psychologique aussi, c'est très important. La guerre des Français, après à la fin du confinement, ils ont commencé à mettre à disposition de leurs citoyens, j'insiste sur le fait que c'est des citoyens, ils les considèrent, ils les prennent comme ça, c'est-à-dire des psychologues, des services téléphoniques en ligne, mais il a de l'apparition du confinement, je peux parler avec des psychologues, avec des spécialistes qui peuvent les aider pour ne pas sombrer, parce que c'est les conséquences sanitaires peuvent déboucher sur d'autres maladies qu'on aura du mal à les gérer, à les prendre en charge, d'autant plus que le système de santé est fragile. L'importance, j'ai juste, c'est par rapport à cet exemple que je viens de donner, il y a un élément très très important mais le soutien à l'activité économique, notamment les petites et moyennes entreprises, au lieu de les soutenir avec soit la suppression des charges, l'ouverture des lignes de crédit pour ceux qui veulent, les subventions, on rajoute l'augmentation parce qu'il y a un lien. Hier, mais les prix de l'essence et du gasoil qui se répercutent sur les coûts de production des sociétés. Alors, sachant que l'économie algérienne, ça a le maximum 1,5 million à 2 millions d'entreprises. Et la plupart d'elles, plus d'1 million, c'est des petites et moyennes entreprises et voire des entreprises individuelles. Ça veut dire une entreprise individuelle qui n'a pas تدريمت وكانت تقابل ou les PME aussi, qui ont vraiment une santé financière fragile, déjà avec le Hirak qui ne leur a pas permis ça c'est une réalité de produire encore et de vendre par rapport à la situation politique qui prévalait. Et Ernest, 3 mois de confinement irréfléchi, parce que d'un modèle importé comme d'habitude, on l'a calqué sur l'île Zaïre sans prendre en considération ses spécificités et du der Mahrez. Alors, une PME qui fait travailler à 20 à 30 خداما ما ولاش يزنوا زوير الخدمه راه وياك نروح مع الشوماج. Ça veut dire أرنو تاع الكاف ثايض يفو زايرير يوكني سيما العمل et on comprendrait, j'ai l'impression qu'il y a une volonté de punir les Algériens parce que il y a dans ce régime un sentiment de revanche par rapport à l'Hirak et la situation, la conjoncture internationale leur a donné une petite ouverture avec le coronavirus pour l'utiliser contre le peuple. Alors que le peuple algérien, comme il l'a souligné Mahrez et on l'a souligné à plusieurs reprises dès le départ,
et c'est un peuple responsable, un peuple qui est conscient des dangers, de tous les dangers, pas que du corona, parce qu'il y en a plusieurs. Corona de la maladie en elle-même et dans un sens plus large, le système en place qui est pire que le corona. Parce que le corona, c'est une maladie qui touche le monde entier, mais le corona spécifique à l'Algérie, c'est le système dont le peuple demande de changer. Et depuis cela s'est accentué depuis le 22 février 2019, mais depuis l'indépendance à ce jour. Et on est le 5 juillet, la fête de l'indépendance algérienne. On vit toujours les mêmes situations d'avant l'indépendance à ce jour. Le peuple algérien, rien n'a changé pour lui. C'est toujours les mêmes problématiques qui lui sont imposées de fait. Merci beaucoup. الجانا تسمن كم كويف دلارو ذا فوياكي ابار لي ديسكور ميم لي براتيك يعني يا لاس قلنا نتوالي كم كوا لا ريبريسيون يجي تكمل اشوك دراسه كيديف قال بالك ذا كمل دي خوفنا كنا اساسيا هذا هذو قدنا كيم ذا الجزائريين باش تسوتو غنارو حركه ولا شوك دان فقيت انا ولي اتمثل ما لازمش بويس يعني مازال انتوني ونيون ساقي قريبنا اكثر 15 يمدن بون دي لا مانفيستاسيون كي دفقات مقال عين درنا كافي مغنسن مكثر شي يعني مازال لا بريسيون يجي مازال لا بريسيون كي خدمنا في مغنسن هذا راه كل وكي كشم دي لو غاد ديسكور كي عن مس جرادي كي قال كوم كوا وكي فان دي فانار فان الخراب تمورتنا غسلني مدان سي فاران تموت هذا راه وكي كشم كاع الاستراتيجي باش السينا من عن الروتور الحراك نعم كثر الشيء. Bon, ça me fait dire toute ma solidarité avec les personnes arrêtées à CDFGS, toute ma solidarité aux trois détenus d'opinion, donc toujours en justice, et toute ma solidarité avec tous les détenus d'opinion du Ximol merci d'auparavant, merci de chou, il nous garde marrant. سميها يدفع وطننا الكوفيد 19 ناد نوكاد لو كان هذا بون غادي يستخدم الكوفيد 19 باش غادي تنقص قلي ليبرتي ديغلي في الحراك ديغلي في لي ميليتون ديغلي في لي حراكيس دايور دايني يكثران ينوالك دوبي لو موا دو مارس على ساوسان on a essayé en tout cas en tant qu'enseignants et en tant que militants, on a essayé de convaincre nos amis, nos camarades, il ne faut pas sortir les marches il ne faut pas aller au rassemblement. On a essayé de les sensibiliser dans ce sens, mais nous non, car il faut atteindre nous, enfin, effectivement, ils étaient touchés dans leur amour propre, mais les convocations, les incarcérations, bien sûr, نسيا نقنع ناد باللي سمرتنا غلبنا غالون فورس نراو شويه الكوفيد 19 اللي اون تران تفير دي رافاج اللي اون تران تشويه قرناك il y a une responsabilité historique donc c'est pour cette raison قرر باللي
il faut à chaque fois nous غالغ السداد يجان يمدوك لنا غادفغن غبرا غاسا كان كني اوني بيرسونيلمون جو سوي با بور نفغ دورا جو سوي با بور نخم لي ماش نخم لي راسومبلمون باسكو الزرا سوا لنا ساعه يمدوك لنا موت الكوفيد 19 ساعه يمدوك لنا خشمنا سبيطار الكوفيد 19 ساعه يمدوك لنا سبيطار السكري زرا مي à chaque fois نقارب بلي الا قد نغلق السبات ينجن تفاغن par rapport justement à cette répression. Bien évidemment, le Hirak a tout le temps dérangé, c'est clair, il a dérangé le système, et le système il est dans sa logique. La logique, s'il va essayer de faire tout, des سكشن الغاشين سخام كليدا شو نقرب فيجيلونس الى قران لي دون لا رياكسيون ماشي نسمان كني دي ديبار نسميها لا ريفوليسيون اون مارش ديك لا ريفوليسيون زمرت تقيم عامين 3 سنين 4 سنين 5 سنين 7 سنين زمرت تقيم 10 سنين مام باسكو نظرا باللي ماشي دي الحاجه زمرت تقيم 10 يوم 15 يوم دونك سي بور سيت ريزون كو الى قال لي بلوز انتيليجون بلو فيجيلون il faut pas être dans la réaction à chaque fois il faut aussi garder cette énergie pour une construction nouvelle dans l'avenir. Il faut avoir en termes simples, il faut avoir le long souffle. Le long souffle, tu vas tomber dans les réactions et on verra ces derniers temps qu'est-ce qui s'est passé par rapport à ces réactions. Donc là, quand tout à l'heure, les tablettes, c'est-à-dire au-delà de la déclaration du Premier ministre. Là, quand on a dit Salim, l'écolier, l'élève, il souffre énormément. Il souffre énormément ou le natif depuis 3 ans ou 4 ans. Quand on voit un enfant يسوي كارطاب 10 كيلو 15 ليبر 5 6 كراتين il faut effectivement de mon considération les enfants aussi, c'est-à-dire au-delà des déclarations nous avons, mais il y a une réalité, c'est que nos écoliers اما اللي كيقرا البريمير اما اللي كيقرا السوير اما اللي كيقرا الانجليزي souffrent énormément avec ce qu'on appelle le cartable plein. Des fois il y a un cartable qui tient 10 kg. Donc aujourd'hui il a quand même de mon considération au-delà des divergences politiques que nous avons avec le système, il faut justement il faut moderniser l'école. Il faut aujourd'hui moderniser l'école. Les outils informatiques, il faut les mettre à la disposition de nos enfants parce que nos enfants ils souffrent. Nos enfants ne doivent pas être otages des divergences politiques, ils ne doivent pas être otages c'est-à-dire des logiques nétantes. Au contraire, les droits de l'enfant aujourd'hui, c'est que l'enfant il doit être pris en charge si les outils informatiques vont être mises en place, bien évidemment. Parce que il tient pas un cartable 10 كيلو 15 كيلو 16 كيلو. Donc ce qui fait, ça renvoie justement, et maintenant Salim a usé le hadith d'Ibn ces derniers temps. Je vais donner un exemple. Parmi les éléments établis le Covid-19, c'est qu'on est en retard, que ce soit en tant qu'école, université, administration, on est en retard par rapport au modèle de développement et de gouvernance mondiale. L'université à Salim, on ce qu'on appelle des cours en ligne. L'internet, les étudiants, les tablettes, c'est la même chose que l'école. Les écoles aussi, c'est la même chose. Nos administrations, sur le papier, alors qu'il y a une possibilité de les moderniser. Si on les a modernisés, les numériques, on les a modernisés, certainement, on va gagner beaucoup d'éléments et ça va être justement des éléments très très efficaces. Donc je pense qu'aujourd'hui, il y a des leçons importantes à prendre en considération par rapport aux lacunes et des billets, aux difficultés des billets de Covid-19, que ce soit par rapport à l'usage et l'utilisation des moyens et la nouvelle technologie. Mais je termine par une seule phrase qui est le Covid-19. La Covid-19, c'est une affaire de tout le monde. C'est l'affaire des institutions, c'est l'affaire des responsables, c'est l'affaire de la société civile, c'est l'affaire du peuple, c'est l'affaire de tout le monde parce que face à une pandémie, ce n'est pas une équation politique, on est face à une équation sanitaire. Peu importe ceux qui essaient de l'utiliser politiquement, mais c'est que tout le monde doit être conscient des différents enjeux et des dangers de la Covid-19 parce qu'elle est en train de tuer. Et je rends un grand hommage au cinéaste Mustafa
Samaï qui est un très très bon ami, il a le Covid-19 c'est type de ناس ربي نعرفوا ربي شراو يدي يموت من الكوفيد-19 ماشي ديك تموت من الجزائر ailleurs دي شي ربي شفا un grand bravo pour les praticiens de la santé. Très bien. Je me suis déplacé plusieurs fois, comment ils souffrent. Donc, le peuple, il est conscient, il est mature. انا حمر بان ما سبويش مازال 6 دقائق هاكا قلت له هذا الله يبارك بركات فاش تعرف السوجي ما دامكش تهضر في الحراكه كيك راك قال قد يقال لك كيقال مازال يعني الا كاين الخلافات بصح وسنكين ولا كومام الى قد نيني سورتو سو لي ريزو سوسيو الى بدانا دي كونفلي لان مخالفه المغنيين يا دي زاكوزاسيون سياسيه كيس الجهه النظام يعني يمكن ثقيف غاكون يعني سنه دقائق في لونيتي يعني الميساج دونيون الميساج دونيتي ايوا كذا الحراك باش نغلي هذه المشاكل كارنا باش سورتو وقال الحراك ما لا يغرد تسوغاراس يغفلني غادي تسوغاراس المشاكل كار اصحاب الحراك قطام كيدنا شينيست كاستيون هي از كان الجزائر تجديتي فغاني الجزائريين اك جاكشنا ما سبوش تفكر ساعه دقيقه تفكر ميساج دونيتي الجزائريين ديال وقتك كي يدينا سليم peu importe les éléments contre-révolutionnaires, le peuple algérien, il est conscient, il est mature. Chab Zairi, il est mature, il est conscient. D'ailleurs, pendant une année et demie, il n'a jamais tombé dans le piège de la contre-révolution. Il est uni, le peuple algérien, il est uni. Les fondamentaux venus. Depuis 1962, le peuple algérien, il y a les enjeux, il y a les enjeux extérieurs, il y a les enjeux politiques, il y a donc c'est pas, on ne peut pas donner une leçon politique, une leçon de morale au peuple algérien parce qu'il est mature. Moi je le dis, loin du populisme, ça a été prouvé pendant 15 mois, malgré les tentatives idéologiques. Les islamistes, ils ont essayé de faire ça, les laïcs, ils ont essayé de faire ça, les éradicateurs, ils ont essayé de faire ça, le pouvoir, il a essayé de faire ça, mais le peuple algérien, il est resté uni parce que هذا بون الجزائري وريت الشعب الجزائري وريت النغاره في الموت يتنغى في لا ليبرتي يتنغى في لا في يتنغى في لا ديمقراطي يتنغى في لونيتي يتنغى في الجيري الجيريان تاع ميرتيك ما سمحش بوش مش يعطيك الصحه ما سمحش بوش زاس المارس الداوي سيف كاع ثاني ما تمقاطك ما استوفيق بالقص انك جاك تشيني 6 دقائق في كاستيون كيم ولا شغل في لا كونسيونس لونيتي كاع الجزائريين سورتو دي حالك درنا فين ديالنا محرز c'est-à-dire les deux Algériens la plupart ديس مقران 75% ساعه 35 سنه غاشير ورذني فين راسين وين يضرن قبل ذا شو ذا جدود يدبينن باللي ils sont prêts à reconstruire et refonder l'État algérien à l'IVD le cesse Ishan dans le cadre d'un État de droit. La contre-révolution, que ce soit يال ثما نكونير يبان وفريد النار ودني كيرارا وكنير نخدم لكن شينا سي الحسين اثير رحمه ربي في السياف ربي إنا كنكونيو ونقبل تمورث اي روحن الانتيغريزم نغال تمورث اي روحن الحكم وقزل نكونيو افريدنا اي جن يا الجزائري غادي يعيش dans la dignité et la conscience tout au long de la تزويل تاعي هذو الجزائريين ويزمري وناس كلاخ اما ذوي لان ذي الحكم ذو اما ذوي لان ذي l'opposition نعوي دي تسالني ما نسن دي l'opposition نعوي دي لي سوفيف du pouvoir qui n'est pas transparent avec lui qui n'est pas honnête avec lui jamais نجحن باسكو افريدنا يبان الحكم ينبغى نبدل وكان نسرس توجدود تمورت اي فنون في القانون تلميذك ما توفيق بالقسم دم مسنود تدم ساده مغنز ساتي سي فرنسا تنميه مقاطق ما سنوردينا وسات اولا قالوا في كلها الجزائري قالوا اتنتكسو سكان ده الدرك تدينين لا بور ارم بوليتيك gouverner c'est faire peur et rassurer
gouverner, c'est faire peur et rassuré ماشي نكونيتي دينان وقينات العالم مره لو موند دونتي مره لا بوليتيكا كينيا الحكومه الجزائريه يسنا سطاس هذه سود اكدود باش سينيا ما الان كينيا اكزمران باش اكيف كل هنا باش تيلي لهنا تموت الا قنقيم الكونيا اثن ما الا وساندوي كاذيكيه نا وساندوي ادي تخرب تموت نو تموت تخرب ان شاء الله اكدود الجزائريه لو 22 فيفري 22 فورار يديكوفري ديوس الحاجه تصل السنايا وتسينالا لو ميليتانتيزم لا لوت سلويث لو باسيفيزم لا نون فيولونس هي ان شاء الله لا نون فيولونس لو تسيدي كلها بال ما يبدل هذا بويا كينيا اكدود الجزائريه يحواج باش تبدل ثمورث يحواج باش ويكينيا يحكم لك ثمورث دوبي لانديبوندونس اذروحان اتيلي دوله مدنيه ماشي عسكريه يا عسكريا الكازرنات ودي ذا شعبيه ذا سيفيل راه يحكم ثمورث بلا ما ينايز عسكري انا ذا شري يخدم نغنو يخدم لا يسنيت لكن في كات وزدايريه فقي في كات وجدود وان شاء الله اتيلي قل خير قل هنا قل فايده وجدود الجزائريه مره سورتو لا جينيراسيون يا كينيا ان شاء الله تنميتي بالقاسم ورد نيفن ورثنعني الحال يمي تخرب ثمورت نسخر باسنت الى قاسنت ثنوثنيه ثورا باش تسبدن باش تسقمن ان شاء الله ما سوسات نور الدين تنميه ديمقراطيك مع جيزين قداش ساتيت اذا كنت سي فرنسا شكرات مثلا اذا نديت ولد بساكين انا كنشكركم مثلا اي سما متقم دوكنا كما تمزوق تساعد ان شاء الله ازكى تدول نظن تمثلت نظن يعني الجزائر دينا ان شاء الله يتمثل قيمه لنا ربي السلام عليكم.